Wow, sabji toh. So hello guys, welcome back once again. Aji bi moi banai ase, moi apni khan ke koise. To moi, so guys, moi etu ki koise, etia sabi, etu pani first to dhalishi, olop bishi dhalishi de, hoile bi moi etu sukai dishi na. Etu beef la kiba ase, liver na, heart aro liver ase. To moi yate na ki kuribole ase, etu ho, etu pumpkin, chutu wala la pumpkin to ase, etu moi dhalibole ase de yate. Aro etu tomato dhalibo, tomato aro chilli. Nimok dhali dibo. Etu na pumpkin toh paki dibo. Etu toh almost pakise. La, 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 ye dekhiye guys, wow. Favorite michinga etu kuti ase, etu dhali dibo. Etia toh moi la sabji ho chuka hai, dekhiye. Olop chilli powder dhali dibo, spicy karne na. Wow, sabji toh.